statue. Quand l'Empire romain tomba désespéré, car, ô Rome, l'abîme où Carthage a sombré attendait que tu la suivisses. Quand, n'ayant rien en lui de grand qu'il n'eût brisé, ce monde agonisa triste, ayant épuisé tous les Césars et tous les vices. Quand il expira, vide et riche comme Tyr, tas d'esclaves ayant pour gloire de sentir le pied du maître sur leur nuque. Ivre de vin, de sang et d'or, continuant, Caton partit gelin, l'astre par le néant et les géants par les eunuques. Ce fut un noir spectacle, et dont on s'enfuyait. Le pâle cénobite qui songeait inquiet dans les antres visionnaires. Et pendant 300 ans, dans l'ombre on entendit, sur ce monde damné, sur ce festin maudit, un écroulement de tonnerre. Et luxure, paresse, envie, orgie, orgueil, avarice et colère, au-dessus de ce deuil, planèrent avec des huées. Et, comme des éclairs sous le plafond des soirs, les glaives monstrueux des sept archanges noirs flamboyèrent dans les nuées. Juvénal, qui peignit ce gouffre universel, est statue aujourd'hui, la statue est de sel. Seul sous le nocturne dôme, pas un arbre à ses pieds, pas d'herbe et de rameaux, et dans son œil sinistre, on lit ses sombres mots pour avoir regardé Sodome.